Já, verið velkomin aftur áhorfandi góðir. Framundan bikarúrslitaleikur KR og Stjörnunnar í karlaflokki. Við vorum að fylgjast með KR-ingum innbyrða sigrinum í kvennaflokki. Þeir unnu Keflvíkinga og þær eru ennþá að fagna hérna stúlkurnar. Þetta eru örugglega ágætis veganesti fyrir strákana. KR-ingar eru það lið sem hefur oftast fagnað sigri í bikarúrslitaleik karla. Þeir hafa gert það 9 sinnum. Alls hafa þeir farið 15 sinnum í úrslitaleikinn, unnið 9 sinnum og eru núna í sinnum 16. bikarúrslitaleik. Stjarnan á hinbóginn, þeir hafa aðeins komist einu sinni í úrslit og það í dag. Þannig að svona miðað við stöðu liðana í deildinni og sögu liðana í bikarúrslitum, það mætti reikna með því að KR fari með öruggan sigur á hólmi. Það má hins vegar ekki gleyma því að Teitur Örlygsson, hann hefur snúið við gengi Stjörnunnar síðan hann tók við. Það eru níu leikir síðan að hann tók við hann Teitur og hann búinn að vinna 8 þeirra. Þannig að þeir eru með jafn góða tölfræði í sigurleikjum Stjörnumenn og KR-ingar. Þannig að þetta eru 2 heitustu liðin í dag eins og Hrafnkell Kristjánsson komst þér á orði í upphafi. En við kíktum á æfingar hjá báðum liðunum í vikunni hérna í Laugardalshöllinni og við ætlum að byrja á KR-ingunum en þeir voru hérna á æfingu í Laugardalshöllinni á fimmtudaginn og nú skulum við kíkja á hvað fór fram þar. Þetta er búið að ganga alveg lýjulega vel hjá ykkur í vetur, reynda smá hyggst þarna í síðasta leik. Verður þetta ekki bara bustið á ykkur á sundið? Nei, það var alltaf ágætt að fá raskett ykkur í síðasta leik. Það er svona vakt okkur aðeins svolítið upp að væri blundi, við vorum lélegið þar, spiluðum okkar vörn illa og svona það hefur hjálpað okkur heilmikið núna í vikunni að fókusera betur. Ég er alveg fegin að þetta tap kom núna fyrir þennan leik því að það þarf ekki mikið til að gíra sig upp í erfiðan leik og bikarinnir eins og alltaf. Nú ert þú fyrir liðsins og viss ábyrgð á þínum herðum. Finnurðu enn meira fyrir ábyrgðinni þegar þú ert að leiða liðið út í svona stóra baráttu? Já, klálega. Hann hjálpar heilmikið að vera með einhverja 4 landsliðsmenn í liðinu. Þeir, eins og ég sagði þaðan, hafa náttúrulega allir gengið gegnum þetta áður og það er náttúrulega mjög auðvelt á móti að vera með henni í bikarinn. Þetta er náttúrulega fyrsti alvöru titill vetarins. Og við ætlum okkur að taka hann. Við ætlum okkur að reyna að taka alla þá titla sem við boðið eru í vetur og þetta er svona fyrsta skrefið í því. Stjarnan hefur verið ágætis skriði undanfarið. Það yrði nú hættulegur leikur ef eitthvað vanmat er í gangi, ekki satt? Já, það er alls ekki, sko. Enda, ég held að Stjörnumenn sé búin að vinna síðustu 7, síðustu 8. Og greinlega gengi rosalega vel síðan Teitur tók við, enda það er hörkuþjálfari. Hann þekkir það nú að vinna og ef einhver ætti að geta kennt Stjörnumennu það, að koma vel undirbúinn í höllina, þá held ég að sé hann. Hann sá nú til þess að 99 þegar ég spilaði hérna að koma Njarvík í undanúrslitin. Við vorum 8 stigum yfir held ég þegar 30 sekundur eftir og hann svona kláraði dæmið og loka sekundunum og svo unniði framlýninguna, þannig að ég held að hann hlækki bara til að koma eitthvað inn. Teitur Örlygsson sagði við mig í dag að einu skipti sem hans leikmenn hefur komið í Laugardalshöllinni væri á vörusýningar og rocktónleika. Skipta það máli að þínir menn eru búin að spila hérna 10 leikja? Nei, ég veit ekki hversu marga leiki mínir menn eru búin að spila hérna en þetta er nú ekki alveg rétt hjá Teitinn en þetta hljómar mjög skemmtilega. Hans leikmenn, hann er með 3 leikmenn sem hafa orðið bikarmeistarar hérna í höllinni, Justin Sjás í fyrra og Ólafur Sigurðsson og Fannar Helgason, Mýir hérna fyrir 2-3 árum. Þannig að er þetta kannski bara svona eitthvað sálfræði stríð hjá honum? Er hann að gera mikið? Já, einhverju leiti svona, vera að spila sér litla liðið og svona, en það er allt í lagi. Menn gera bara það sem þeir telja sig þurfa að gera, en hérna það er alltaf enginn af mínum leikmönnum hérna unni bikarmeistaratitil og með hann er með 3, en þetta er bara leikur að tölum, við ætlum að vinna hann að leik á sunnudaginn. Þú hefur nú upplifað það að fagna bikarmeistaratitli, er þetta sætasta tilfinningin sem þjálfari getur upplifað fyrir kannski utan þann stóra? Já, þetta er náttúrulega mjög gaman og hérna ég hef Þetta er þriðja félagi sem ég kemi hérna í höllina og ég er búinn að tapa einum og vinna einn og það er mikill munur á þeirri tilfinningu. Þannig að ég ætla að taka sigur tilfinninguna hérna á sunnudaginn. Sunnudagurinn, hvernig verður undirbúningur, hvernig ferður með fjallið? Við vorum á góðum vídeofundi í kvöld og tökum síðan hérna langa æfingu hérna sem að við erum svona að vinna í taktík og svo tökum við létta æfingu á morgun hérna í höllinni, stutta og fyrir síðan saman í mat og svo tökum við góða æfingu á laugardaginn og svo er það bara menn með sjálfum sér svona framanleik. Ekki þetta hótel eða neitt svoleiðis dæmi? Nei, ég gerði það nú hérna einu sinni þegar við erum hérna bikarmeistarar hérna með Grindavík hérna. Það var mjög fínt en það er ekkit aðalatriði. Og þið verið klári fyrir sunnudaginn bæstíð? Já, pott, ég.
Já, svo voru mörg, svo mörg voru þau orð, vildi ég sagt hafa. Káringar, já eins og ég kom inn á verið sigur strangleri, en það skipti engin afskræða stjórnumenn. Eins og sjáum á hérna fyrir aftur mig, þá er stemmingin orðið mikil í húsinu. En sem komið er allan að verið að strákarnir trekkja meira að heldur en stelpurnar, en stelpurnar buðu engu að síður upp á frábæran körubolta og þeir sem mistu af honum mistu af töluverðu. En það er, höllin er að fyllast og við vonum að verði fullt hús. Erpur Eyvindarson, hann er að skemmta liðnum hérna, eða Blas Rock eins og hann kallar sig núna. En við kíktum einnig á æfingu hjá stjörnunni og við skulum heyra hvað menn höfðu að segja þar. Þeir voru æfingu hérna á föstudaginn á sama stað og við skulum einmitt hlusta hvað þeir höfðu að segja kapparnir þá. Þetta lítur bara ljómandi vel út. Við erum bara búin að njóta vikunnar og að komast í svona leik er náttúrulega bara ógeðslega gaman og síðan er bara að hérna láta þetta virka sem við erum búin að vera að gera. Við erum með sjálfstraust og það vantar ekkert upp á það. Við erum að fara að spila á móti liði sem allir spá sigri, held ég bara einn og einmiðasti maður og það er alveg ágættis stað að vera í þannig lagað. Þessi bæði liði eru búin að tapa einu leik frá því í byrjun desember. Fólk gleymi því dálítið mikið. Þannig að eitthvað hljótum við að geta í körfubolta og eins og ég segi, við erum í frábæri stöðu. Það er allt sem bendir til þess að KR muni raskerla okkur. En við ætlum ekki að taka þátt því. Ég nú búin að hitta nokkra sem hafa alveg trúað því að við vinnum, sko. Og það er allt saman fólk sem hefur alveg vita á sér íþrótt, sko. Og ég vona bara, eins og segja, að garbaðingar komi og styðið við okkur, sko. Síðan að Teitur kom, þá hefur nú heldur gæfans núist ykkur í hag. Hvað er það saman sem hann hefur komið með inn í hóp? Tja, hann er bara margt, sko. Hann er alltaf bara reynslubolti og sigurveri. Hann er unnið því hvað oft hennan bikar sem er að kemur á það, hugra. Þannig að veist, hann kemur alltaf bara með reynslu og það er allir bara með massa trúðið sem hann er að gera. Þannig að við vorum ekki klára líka fyrir vetur og nú erum við að gera það. Það sé bara reynslan, sko. Þannig að fyrst og fremst, sko. Við komum inn í leik sem þetta underdog, sem þeir. En við rétt töpuð fyrir mig vetur. Ég var ekki með þá, en meina, við unum Grindavík, eina leið sem hefur unnið þá. Og hérna, við erum bara í fjanda formi, þannig ég spennti bara sem leikur það. Nú hafa margir talað það að breytin hjá KR sé svona, já, það sterkast í deildinni í vetur. Þeir kannski hafa vinningin á ykkur þar, skiptir það miklu máli? Já, sjálfsögðu, sko, skiptir alltaf breytin máli. En við erum samt að spila alveg á 7-8 mönnum og það er nú meiri mörg líkið að sagt, sko. Þó við sem að spila, náttúrulega kannski margir að spila margar mínútur hjá okkur. Og en jú, KR er náttúrulega með, þú veist, meina margir í KR sem að fá mikið 10 mínútur leik þar og er að byrja á flestu verður leiðum dildri, þannig að þeir eru með mjög sterkt lið og við veitum vel að því, sko. Þeir eru með sterkt lið líka og hafi trú á þessu. Breytir einhverju fyrir ykkur svona hvernig umræðan í þjóðfélaginu er um að því séu nú litla lið og þetta verður nú kannski bara hreinlega sláturinn hjá Káringum? Nei, alls ekki, menn þetta er bara, við komum bara inn á leik með enga pressa á bakinu. Þeir rauninni sko rauninni eftir að vera hneyksli og að Káir til það var þessu leik, þannig að ég myndi segja að væri alveg hörku press á þeim. Þannig að þeir, meina, að Káir tapar þessum leik, þegar við höfum fullt hús af fólki hérna sem eru brjála, en meina, fólk er ánægt hvað við höfum staðið okkur vel að komast hingað, skilur við. Þið ætlum nú að fara alla leið samt, þið erum ekki sátt með að vera bara með á sundaginn. Já, sjálfsögðu ætlum að vinna hann leik. Þá er verið að kynna leikmenn og það styttist í leikinn. Ég veit ekki alveg hvort að við höfum ekki tíma til að sýna ykkur smá inngrip hérna. Það gerst kannski tími til þeir seinna. En ég ætla að fara að taka mér stöðu og lýsa þessum leik, en við skulum hlusta á kynningarnar á leikmennum þangað til. Hannes Jónsson, formaður Kvennalandsliðs,
Jæja, þá höfum við tekið okkur stöðu hérna upp í boxinu. Sjáum hérna kynninguna á leikmönnunum og heiðusgestirnir eru að taka í höndina á leikmönnunum. Hann, Pétur Ingólfsson, hann ætlar að lýsa þessum leik með mér. Vertu velkominn, Pétur. Takk fyrir það. Jæja, það er þessi leikur KR Stjarnan. Stemmingin er frábær í höllinni. Hvernig lýstu svona á þennan leik? Við byrjum bara á því. Bara nokkuð vel. Það náttúrulega allir spá því að KR taki þetta auðveldlega og ég gera það. En hvorki þeir nýja aðrir mega vanmeta Stjörnuna. Þeir eru með mjög frambærilegt lið og hafa tekið gríðarlegum framförum síðan að Teitur tók við. En engan síður að þá eru KR-ingarnir gríðarlega sterkir og það verður mjög erfitt fyrir Stjörnuna að hérna segir á í dag. Þeir talið það stjörnumennirnir, það nú kannski svona bara til þess að losa pressu það sjálfur sig. Þá segir að pressa sé öll á káringum, því að það yrði bara hneigsli ef þeir myndi ekki vinna. Þannig að þeir fara pressulausir í þínu leik, en við kaupum það nú bara svona mátilega þegar ekki. Jú, yes, ég held samt sko að hérna eflaust er pressan öll káir megin, en ég held líka að hérna það sé töluverð pressa á stjörnunni. En þá ætlar Jóhann Friðgeir Valdimarsson að syngja þjóðsönginn. Flutningur þarna hjá Jóhanni og höllin brjálast gífuleg stemming hérna í Ljótarhöllinni núna. Sáum skiptir flokkuð. Já, höllin, káringar öðrum meginn og stjörnumenn hinum meginn. Káir á miðjuna reyndar, síðan. Já, káir á miðjuna. Það er svona, þeir eru búin að vera að sitja hérna auðvitað síðan tvö og fylgjast með stúlkonum leggja grunninn að það sem þeir vonast auðvitað til að verði sigur. Mikill KR dagur. KR hingur þessa myndir að fagna 110 ára afmæli félagsins og þetta er svona hugsa sem ágætis afmælisgjöf svona upp á því afmælisári. Það verður gaman að sjá hvernig þessi leikur kannski byrjar strax í fyrsta leikhluta. KR-ingarnir hafa oft byrjað að krafti í deildinni og í þeim leiki sem að þeir eru að spila núna í vetur. Þannig að það er spurning hvernig Stjarnan bregst við þessu í upphafi. Stjarnan var auðvitað eitt af fáliðum í vetur. Þeir hafa nú ekki verið margir leikinni sem að KR-ingar hafa ekki haft í að töluverði í umri. Þeir hafa verið nokkrir. En einn af leiki sem var nokkuð ekki haft, það var einmitt deildarleikur þessara liða í vetur. Já. Það var staðan jöfn eftir þriða leikhluta. Já. Það gefur okkur kannski ágætis von fyrir þennan leik að þetta verði jafn og spennandi leikur. Og margir hafi náttúrulega verið að spá því að KR-ingarnir
komið upp dýrvitlausinn alltaf eftir að hafa tapað fyrir Grindavík sinni fyrsta leik í vetur og þeir séu hérna þurfi ekkert að neitt að gera þá neitt tilbúnari fyrir þennan leik En hefur það breytt einhverju hvort sem þeir hefur unnið hann eða ekki? Er þetta ekki aftunum keppninni? Hefur þið kannski verið hugsanlega væri kæri, maður veit það ekki? Það gæti verið sko, en það er alveg pottjétt að þeir það er langt síðan að þeir hafðu tapað og voru örugglega að gleyma þeir hvernig svo tilfinning var þannig að ég held að þeir muni leggja sig tvöfalt meira fram í dag til þess að lenda ekki í því aftur. Já. En eins og komst inn á Pétur, þá er það svolítið lykillinn fyrir stjörnuna. Við auðvitað tölum við það að stjarnan sé svona minna liði í þessum leikann, en það er aldrei lykilatriði fyrir stjörnumenn að halda í við káringana í fyrstu tveimur leikhlutum allavega. Já, það sérstaklega bara fyrsta leikhluta að missa ekki káringana eitthvað allt og langt frá sér. Reyndar kannski á móti kemur að stjarnan kannski með leikmenn eins og Kjartan Atla og Justin Sjás og Jóhann sem að geta allir skora þrjár þriggja stiga í þremur sóknum þannig að þetta verður fljótt að breytast. Já, þetta er fljótt að breyta og nú er okkur ekkert að vanbúnaði heldur en að bara byrja þennan leik. Liðin er að gera sig tilbúin, stuðningsmennir þeir eru vel klárar þarna, Lúðarsveit mætt hjá stjörnumönnum og stjörnum strákarnir að gera sig tilbúna. Það var okkur ekkert að vanbúnaði. Síðan Helgi er að byrja inn hjá káringunum núna, hann hefur svona vanalega byrjað út á og Skarpiðinn hefur byrjað inn á. Sama hjá stjörninni þá hefur skal ég segja þar Ólafur Jón verið að byrja en nú er þið með Birki númer 7 sem byrjar inn á hjá þeim. Þannig að það er svona kannski smá breytinga frá síðasta leik allavega. Síðan sjáum við leikmann númer 15 hjá stjörnumennum Fannar Freyr. Hann var ekki með í fyrir leik þessara liða, þannig að hann gerir nú ekkert nema styrkja stjörnuliðið. Nei, og það var náttúrulega Teitur var heldur ekki búin að byrja að þjálfa þá heldur. Nei, einmitt. Þá er leikurinn að detta í gang. Það eru káringar sem vinna brákastið. Og þeir eru hér í sínu fyrstu sók, Helgi Már. Og Fannar, Jakob, Jón Arnór, hvað gerir hann? Hann skorar fyrstu tvö stíni þessum leik, staða 2-0 fyrir KR. Vel gert hjá honum. Þetta eru erfitt að passa Jón Arnór í þessu leik fyrir hérna stjörnumennina. Það er svona eiginlega engin sem að getur, já, engin korki á Íslandi. Nei, í stjörnunni sem að geta passað hann svo sem. Já, en þarna er þriggjastega karfa virkilega vel gert. Skutla inn á öllin. Jóhann var að setja... Þriggjastega karfa. Nei, hann setja þriggjastega karfa. Já. Þá verða káveringar Jón Arnór. Það var svona skipt stigaskorun á milli sín. Já, þeir stiga hæstu Jakob, Jón Arnór og Jason Dúr. Hér er þykjastega skarfa frá Helga Má. Já. Það vantar ekkert upp á það að þeir geta allir skotið þessu KR-liði. Jóhann, Justin Sjás. Eiga þeir svar við þessu stjörnumenn. Jóhann keyrir inn og hvað hann gerir þetta laglega. Já. Jafnaleikinn 5-5. Hann er komið öll 5 stíðin á stjörnunni. Já, vel gert hjá Káringum og þeir skora. Þetta er aðeins og auðvelt hjá þeim núna fyrir Káringum. Þeir setja upp stjörnumenn og ætla að fá nota svolítið tímann í sókninni. Ekki veitir af. Nei. Hér er að fyrsta villan og hann að fær Fannar. Þá verða stjörnumenn Justin Sjás. Hvað gerir hann? Eða þrengt hann þarna og þá er það þristur og þetta er ekki í Jason Dúrusúnær frákastinu. Þá koma káringar, geta aukið muninn hér, Helgi Már með boltan, út á Jakob, Jón Arnór.
Og hann með þriggja stiga skot og þetta í glæsilega gert hjá honum. 10-5 fyrir KR. Ekkert á þetta. KR kannski skipta á öllum skrýningum í vörninni. Það vill að þarna á Jóhann sýns mér. Já, já, já. Tvö víti. Það strax komum 5 stiga munur og getur farið hérna upp í 6 eða 7 stig. Já. Þetta ekki alveg svo byrjun sem að stjörnumenn óskuðu sér en þeir geta nú svarað þessu. Já. Þetta svolítið spurning þolinmæði fyrir stjörnumennina. Sérstaklega núna í sókninni að rúlla sóknina vel og láta káeringarna spila í vörninni svolítið. Þetta vill að Jakob fær hana. Já, þeir verða að gefa sér tími í þetta stjörnumenn. Það er spurning hvernig þeir breiðast við ef að Káur ekki auka muninn mikið í fyrsta leikhluta, þá reynir virkilega á þá. Það var þetta alveg gert hjá Justin Sjás og þetta verður að fara í, já, já, glæsilega gert hjá honum hérna, Justin Sjás. Staðan 11-7. Hann getur þetta. Það var að Jón Arnór, hann allra keirinn, en Birkir ágætisvörn í honum og hann nær ekki að stoppa hans að. Hann var þarna, hann hjálpaði, Jón Arnar gaf þarna Fannar og Birki fór og hjálpaði af Jóni Arnar. Það má alls ekki. Það verður að stífdekka Jón Arnar. Já, það var Fannar gegn Fannari. Hver hefur betur Fannar fyrir nær frákastinu þarna og villuna. Þetta á Helga. Já. Það er að vera þólimóði stjörnumenn að nýta skotklukkuna. Nóg eftir að skotklukkunni fengur nýja skotklukku og láta það spila, káir einhvern spila vörn. Missaði ekki út í einhverja allt of mikið hraða. Fannar með þriggjastu og þetta í laglega gert staðan 13-10. Það eru óhrættir við þetta stjörnumenn. Já. Þetta er á reynslan að vera þeim með, þeir eru þarna tveir. Jón Arnór með þriggja. Já, já, hann er sjóðandi heitur hérna strax á fyrstu mínútum leiksins. Jón Arnór. Justin Sjás, þarna var nálægt því að skora. En Fannar Freyr nær frákastinu og hvað gerir hann? Hann skorar, já, já. Fyrir þetta á baráttunni 16-12. Það er leik síðan hjá Káringum sínsmenn. Benedikt er nú ekki sáttu þarna. Hristir hausinn. En þetta fer ágætlega stað og þeir eru nú nokkuð heitir þessi káringar sem eru að skjóta þetta, Jón Arnór sérstaklega, en þeir eru að berjast fyrir þessu stjörnumennir. Báðir sjálfur á þetta. Báðir sjálfurarnir eru reiðir. Já. Það spurning hvað að leikmyndin séu ekki að gera neitt gott. Nei. Hann séu kannski komið svolítið óvart að hvað stjarnar byrjar þetta mikill áreiðinni og Fannar hefur komið sterkur í byrjun. Sjáum þarna þjálfarann Teit Örvilsson. Það hefur þetta marg komið fram að hann hefur snúið gæfu stjörnumanna í gæfu hjólunni þeim í hag. Hann sagði nú við mig hérna fyrir leika, þegar hann var labbað inn í húsið þá var hann kominn hálfa leið inn í ganginn. Hann var kominn hálfa leið inn í klefa þegar hann átti að sáði eða hélt hann að hann hugsa með sér fjárinn, ég gleymdi búningatöskunni. Þannig að hann var alveg klár í að spila hennar leik, sko. Já, já. Hann er auðvitað í fyrsta skipti sem þjálfari í þessu, en hann spilaði sjálfur 10 bikarúrslitaleiki og vann 7 þeirra, þannig að hann hefur fína reynslu þetta. En hér geigar hvað fyrsta þriggja þegar skotið. Jakob klikkaði þarna. Þeir eru mannlegir. Já, þeir eru mannlegir, káringarnir. Fá geta stjörnumenn minnka þetta enn frekar, Justin Sjás. Menn mæða mikið á honum í dag. Hvað verður þessu? Nei, ágætir spurtandi Jón Fannari. Þeir eru þolinmóður, láta boltan ganga og... Nei, þetta gekk ekki alveg upp í honum Birki Guðlaugssyni. Þá var að Jón Arnór upp í þristinn og hvað verður þetta? Nei, hann hittir ekki.
Þeir fá annað tækifæri stjörnumenn til að minnka muninn. Já, já. Stjörnumennir eru að hanga svolítið lengi á í sókninni sem er bara gott fyrir þá og meðan að Kári getur fljótur að klára og Kári getur vilja að keyra upp tempóð í leiknum meðan að ég myndi telja stjörnumenn myndi vilja aðeins að draga úr tempóðinu. Þetta var laglega gert hjá þeim, Jóhann Svadeski. Það Helgi Már ágætis vörn ekkert að þetta og annað er frákastinn eitthvað, Jason Dúri súnaði því, Jón Arnór á Fannar. Fannar keyrir að körfinni, á ég ágætis vörn þá fann nafni hans Helga sinni, stjörnumenn á boltanum, geta jafnað, ja, komist yfir líka, Kára Fannar, með, nei hann hætti við og hann fær boltan aftur hérna, þetta er ekki, nei, það er ekki hverju góð. Það er nú erfitt fyrir stjörnumenn að heimta hverfi góða þarna, það er nú... Þeir eru að fara bara illa með káringana þegar þeir hérna... Þeir eru voru að keyra hérna hraðaflöpi, þannig að spiluðu þetta bara nokkuð vel. Já. Lofar góðu. Lofar góðu. Þannig að vona að þessi spenna haldist og hann er þykjast eða... Og... Það var kannski full erfitt, hann með Fannar nafna sín alveg og nánast bara í nefinn á honum, þannig að... Það eru til örugglega auðveldari skot. Það var svolítið tími eftir á skotklukkunni í allavega. Já. Það gera káringa núna. Jakob Jón Arnór ætlar hann að taka skotið. Það hann æðir hann inn og nær ekki að skora. Það eru stjörnumenn sinn á frákastinu. Birkir gerði það. Justin Sjás. Ætlar hann að fara alla leið, já, og gerir þetta laglega jafnar í 16-16 þegar að rétt um 3 mínútur og 45 sekúndur eftir að leikhlutanum, fyrsta leikhluta. Stjörnumenn, þeir alltaf selja sér dýrt hérna í dag, það er alveg greinilegt. Ára Jason Dúri Sú, ætlar hann að skora hérna í fyrsti stig í dag, eða hvað? Jú, vel gert hjá honum. 18-16. Ára Stjörnumenn. Fannar. Æ, þetta er hvað. Æ, káringar eiga boltan þarna. Það er farnir að kannski setja meiri pressu í maðurmannvörninu hjá sér káringarnir. Gefa mannum sínu lítið pláss og lítið tækifæri til þess að fá boltan. Það er að Jón Arnór. Helgi Már, hann ætlaðar alla leið, sendir út á Jakob og hann er í tryggjastega færi og þetta er ekki í Káringa halda boltanum, missan Jason missir hann út af. Það eru stjörnumenn sem eiga boltan. Já, það eru rétt um 3 mínútur eftir að fyrsta leikhluta, staðan 18-16 fyrir Káir. Jóhann á Fannar, hann ætlar að keyra þetta, fær ekkert fyrir þetta. Þá koma káringar á fullri ferð og Fannar, þetta er villa, já. Villa kjartan alltaf. En vel útfært hraðaflöp hjá káringunum, þeir eru fljótir fram og Fannar þarna staðsti maðurinn í liðinu fyrstur. Og hann fær tvö víti, hann er nú kannski ekki þekktur fyrir vera góð vítaskytta, en hann samt. Þetta hafði verið eitthvað skána með árunum. Já. Skulum sjá hvað hann gerir hér. Já, fyrra skotið í. Sjá hvað verður í seinna skotið. Það geigar og Svateski nær frákastinu. Nú þurfa þeir að vera þolinmóðir. Stjörnumenn. Já. Justin Sjás. Vantar aðstoð, fær hann frá Jóhann Svadeski þarna. Vantar hann. Æ, nú tvöfaldaðir á hann og þá ætti að losna með einhvern, já. Þeir eru fljótir að hjálpa á... Það var á löngu færi, já. Þeir ná frákastinu Fannar Freyr Helga sem gerir þetta vel og skotklukkan endi nýjast. Já, það voru 2 sekundar rétti þegar Justin skaut þessu, þannig að hann varð að skjóta. Já. Það er að Jason Dörfisjú hjá Káir. Já.
2 mínútur og 10 sekúndur eftir og staðan 19-16 fyrir KR. Þannig að koma Skarphéðinn Ingason og Darri Ingi Hilmarsson. Darri Hilmarsson, jú, það passar. Darri Hilmarsson, hann búinn að spila vel í vetur. Eins og flest allir KR-ingarnir, þeir hafa allir verið að spila mjög vel í vetur. Og það eru þetta það sem að KR-ingarnir hafa klárlega fram yfir stjörnumina. Það er bekkurinn og breiddin sem gæti skipt sköpum í dag. Já, ef þessi leikur fer upp í einhvern svona menn ná að keyra upp tempóið í honum, þá getur hann skipt miklu máli að vera með djúpan bekk. Eins og áhorfendur heyrðu á hann, þá talaði Fannar Freyr það að þeir væri nú sjálfur að spila á 7, 8, 9 mönnum og það var nú meira mörgönnur liði í deildinni. Þannig að þeir telja sig nú vera með alveg ágætis breytt, en þarna er brotið á Jóhann Svadeski. Já, við getum hann bara innkast sínum með. Þannig að er ekki Hjörlegur. Það er að Fannar Freyr Helgason, Hjörleifur Sumarleiðarsson. Hann tapar boltanum, þetta er ekki fram til. Það er að Jón Arnór með 3 stig, þetta gengur ekki og hvenær er frákastinu? Það er Justin Sjás. Já. Maður vill á Skarphéðinn Ingason. Tvö vítið, þeir eru komnir í með skotrétt. Já, komnir í bónus. Sjötta liðsillan á KR. Justin Sjás setur þetta í. Og það seinna líka og staðan er 20-19 fyrir Stjörnuna. Þeir eru komnir yfir í fyrsta skipti í þessum leik. Það er rétt. Rúmlega 1 mínútur eftir af fyrsta leikhluta. Það var að Jakob hann með 3-stæðarskot og þetta er ekki í og hvenær frákastinu Fannar Freyr nær því og heldur boltanum inn á Justin Sjás. Já, Justin Sjás, hann með 3-stæð og hvað? Og þetta er í 23-19. Hann er alveg eldheitur núna. Það er taka vel við sér áhorfendur í stúkunni. Jón Arnór, hann fær villuna. Þeir eru að spila vel hérna, stjörnumenn. Við getum ekki tekið það. Nei, það er alveg á hreinu. Þeir hafa spilað þetta bara gríðarlega vel og sérstaklega núna kannski þessi tími sem að KR-ingarnir eru vanir að keyra hraðan upp úr öllu valdi, þá er þetta bara snúist við eiginlega. Jón Arnór, hann skorar 23-20. Það er Jakob hefur verið að klikka svolítið úr 3-stæðarskotunum sem hann er ekki vanur að gera. Nei. 23-21. Já. Skarphéðinn og Fannar aðeins byrjaðir að kýtast. Já. Það er bara eðlilegt. Justin. Já, það er eðlilegt, það er mikið undir og hann þurfa að berjast fyrir sínu hér. Justin. Það er hann ekki, hann allir 3-stæðarskot og hvað? Já, vel gert. Hjörleifur Frumalega svo náði frákastunni þarna. Og Justin, já, hann dauða frýran Jón Sveiteski, situr á Hjörli. Vel spilað hjá stjörnumönnum þarna. Bolti gekk rætt þarna, mann á milli. Enda með því að Hjörleifur var dauðafrýr undir körfinu. 5 sekúndur eftir, rétt rúmar, þannig að KR getur þurfa að þess að hugsa það. Já. Reiknum með að Jón Arnór fái nú boltan núna. Og hvað, hann fyrir upp í 3 stiga og hvað, þetta er í 2 sekúndur eftir og tíminn rennur út. Klukkan stoppar þetta ekki, þá er staðan 25-24 fyrir Stjörnun eftir fyrsta leikhluta. Mikilvæg karfa þarna hjá Jóni Arnóri.
En miðað við kannski það sem við vorum að tala í upphafi leiks að fyrsti leikhlutin væri mjög mikilvægur og hérna núna Stjarnan einu stigi yfir þannig að vonandi að þetta gefur okkur einhver fyrirheit um jafnan og spennandi leik. Já. En Stjarnan má kannski ekki einbýna of mikið á það að þetta sé aðal leikhlutin, þetta eru víst fjórir leikhlutar. Já. Og þessi sé mjög mikilvægur að ég veit að aðeins talaði við Teit fyrir leikinn og hann var að tala þetta að þetta myndi skipta máli hvernig þeir myndu byrja. Já, en það er orðasunnið að þeir þurfa átta sig á því að það er fæst ekkert fyrir það að vera einustu yfir eftir fyrsta leikhluta, það er allir fjórir sem telja og það er þetta ja það er svona staðan er það sterkt fyrir Stjörnuna að þeir eru einustu yfir eftir fyrsta leikhluta meðan að KR engra vopn skili lið í að 10, 15, 20 stigum eftir í fyrsta leikhluta þannig að þetta er staðan er fín hjá Stjörnumennum allavega. Já, hún er það. Og það er bæði liðin hafa verið að skipta að nota varamennina þannig að menn eru svona aðeins að hvíla sína byrjunarliðsmenn. Já. Þannig að við sjáum hvernig þetta þróast núna. Þetta haldi ekki bara áfram að vera jæmt og spennandi. Já. Nú var að Jóhann. Hvað ætlar hann að gera? Hann vantar aðstofuna, færir hann brot Justin Sjás. 12 sekúndir eftir að skót klukkunni. Hvað? Ekki neitt. Ekki sáttur að Jóhann Hrödeski þarna. Erfið sending. Já, Jóhann sagði nú að vera haldið eitthvað í sig. Ég svona sé rétt aðeins. Já. Grip í hann þá á hann og geta losið, hann er sterkur. Sendingin var kannski bara ekki nógu góð. Nei, ég held ekki. Þá er að Jón Arnó með tveggja stiga, það fer ekki í hringinn og tjúst. Fínur öll með þá eru þið komin í 3-1 hérna og þeir hljóta skora. Og það gera þeir Jóhann Hrödeski 27-24. Og hvað? Nei. Skarpíðan hoppaði aðeins þarna á Jóhann. Já. Já. Nei, þetta var alveg innan leifilegra marka. Já, já. Grimmur þarna. Skarpíðan að ekki. Darri gerir þetta vel. Já. Fyrstu tvist í hans í þessum leik, Davíð Hilmarsson. Meðal hæstu manna eins og KR liði í frákostum í vetur hann eða það er einn sterkur maður á bekknum. Það var að rauðningur eða hvað? Jú, það er rauðningur og Fannar Stjörnunni. Ok, Jakob út af og Pálmi inn á. Pálmi Sigurgeirsson. Kústinn. Svo kemur hérna Guðjón, skiptir við Fannar. Já. Að Fannar kom með einhver vitruvandræði. Nei, hann er bara með eina vitur. Það er smá hvíld bara. Smá hvíld. Þá hefst leikurinn nýju. Staðan 27-26 fyrir Stjörnuna. Gera þeir hérna. Já, já, laglega spilið eða KR kom og þetta var falleg. Allir sók. Darri Hilmarsson skoraði þarna. Það var Justin Sjás. Hann upp í þriggjastæði Jóhann Hrödeski og hann skorar 30-28. Þeir spila, Stjörnan spila svolítið mikið, Justin og Jóhann spila saman hérna upp á svolítið langt frá körfunni. Já, hérna hrökk boltinn til Helga. Jóhann Arnó vildi meina að það hefur verið brotið á sér, en skiptir hvað ekki öllu, Helgi Már fékk boltann og skoraði. Jafnaði 30-30. Úf, hérna hvað? Ná að halda þessu. Var nú réttur að missa. Sjá að minna að Jóhann setja hindrun og fyrir Jóhann og svo vinnaði svolítið út frá því. Og hvað, skoðklukkan er enn út, 5 sekúndur og hvað, og hann gerði þetta glæsilega Justin Sjás. Hann er áræðinn þessi drengur. Já, virtist vera búin að missa þetta frá sér.
Já, já, Helgi bakkar með léttari manni að körfunni og fær villu. Já, eða fiskar villu. Villa Jóhann, hans annur villa, það ekki nógu gott. Jóhann byrjaður að sökja sig yfir þessu. Já. Þá hann ekki að hugsa hvorki varnarleikinn eða sóknarleikinn. Búin að spila mjög vel og væri þetta bara bestu stjörnar myndi einbetta sér áfram með því. Akkurat. Helgi klikka á fyrir að skotinu. Og líka á því seinna stjörnumenn. Já, Benedikt Guðmundsson, hann kannski ekki alveg nógu hress með ástandið. Þetta nú allt í lagi ennþá hjá KR-ingum. Það var að Jóhann. Hann var alla leið og hvað? Skref, já, já. Ég held að þetta verið rétt eða ekki, Pétur? Jó, jó, ég held að það. Þetta var svona alveg. Þetta var göngutúr. Já. Það má ekki. Það má ekki, mér að Helgi maður. Hann bakkar með strákinn inn. Já, já. Hann er bara ekki að klára þetta. Nei. Keyrir þarna. Hjörleif sömulega svona bara inn undir körfuna. Þá að Justin Sjás með laglega snúning og hvað? Nei, nei. Jón Arnum með frákastið. Hvað ætlar hann að gera? Hann ætlar alla leið. Keyrir á. Gregu fiskaðan villu. Fart svo vítaskot. Já. Þá var Hjörleifur sem fékk þessa villu. Helgi skipti við Jason Dorisjú og Jakob á að skipta við Jón Arnur. Tekur þessi vítaskot. Fyrst áður en hann fer út af. Kjartan allir skipti við Fannar. Bæði liðin hafa verið að spila maður og mann allan leikinn og kannski eins og menn byggjast við en það má alveg búast hvort svo sem við að Stjarnan fari eitthvað í svæðisvörn. En eins og þú komst inn á áðan Pétur þá svona er það líkast til Stjörninni hag eða ná að aðeins að minnka tempóð í leiknum. Já. Að hægja aðeins á þeim. Akkurat. Og alveg sagði bara Jason, nei Justin Sjás, hann algjörlega stjórnar tempóðinu í leiknum. Hefur gert það. Já. Góðan Arnór fór á öðru vítarskotu sínu. Það að Justin Sjás. Hann og Jóhann hafa svona verið ja, allt í öllu í sóknuleik. Já, já. Stjörnumenni hingað til og hafa Jóhann með tvo á sér þarna og hvað? Hvað er vítarskotin býstu við eða hvað? Þeir vita það, já, hann var tvö víti. Þeir vita það líka stjörnumenn og Justin Sjás er það klókur leikmaður og Jóhann líka að KR-ingarnir skipta á öllu skrýningum. Hindrunum og þeir eru bara farnir að nýta sér þetta að fá hvaða mann vilja þeir fá á Justin er á niður á hérna niður á blokkinni og þeir eru bara farnir að spila þetta svolítið svona. Sama er þeir að setja hindranir hérna uppi og langt frá körfunni Justin og Jóhann. Þannig að þeir eru að spila þetta mjög mikið saman þeir tveir. Já. Sem er bara líka að það er að virka fyrir þá. Það er að virka alveg ljómandi fínt, staðan 32-31 fyrir stjörnuna. Nú 33-31 og rétt rúmar 6 mínútur eftir af öðrum leikhluta. Fyrri hálfleikurinn að klárast. Það er þetta á 6 mínútur eftir á honum. Já. Nægur tími eftir. En það er svona kannski smá áhyggjefni hvað KR-ingarnir eru svolítið hika, hvað, hikstandi í þessu. Þegar maður hefur svona fundist þeir eru miklu meira flæði í þessu hjá þeim, í vetur. Það er kannski að byrja einhver taprinna hjá þeim sem að jafn löngu sögurhrinna. Já, þetta var laglega gert Guðjón Lárusson. Það var ekki Fannar. Já, þetta var annan að karfa. Var þetta Fannar, mér sýndi þetta að vera Guðjón. Það er alltaf hérna taka kannski fljótt skot KR-ingarnir. Stjarnan spilaði þarna bara vörnir svo að gera það stígu vel út þannig að þeir náðu frákastinu og svo eru þeir þolinmóðir í sókninni. Já. Þetta er laglega að spila á Fannar og hvað? Já, falleg vörn þetta hjá Fannar Jólasinni. Þá var það Justin, nei, Jason Dorisjú og hvað? Jóhann vinnur boltan og Justin Sjás kemur hér. Hvað ætlar hann að gera? Hann keyrir inn á körfuna og hvað? Þeir ná frákastinu Fannar Freyr. Og fín vörn hjá KR og hvað? Þarna hefðu þeir alveg mátt bara setja upp í sók, stjörnumenn. Já.
búin að vinna boltan og hefðu geta aukið muninn enn frekar. Þeir eru með 4 stiga forystu, 35-31. Teitur heldur áfram að messa yfir sínum munum. Já, já. Þetta er svona þessi við tala um. Þetta er svona smá áhyggju efni hjá káringanum. Hvað svona þeir eru að... Þetta er ekki nógu gott flæði í þessu hjá þeir. Þeir eru lengi hérna í vörn og svo eru þeir fljótir fram og fljótir að taka skot, hitt ekki. Þeir þurfa þá að fara að spila hérna vörn hinum einn. Þetta getur orðið svona smá... Þetta getur orðið þreytandi til lengdar. Það munar líka þetta... Heyrðu hvað veitum við segja. Já, það sem ég ætlaði að segja, það munar þetta minna fyrir káringuleikana. Jakob Börn hefur engan veginn verið að finna sig í skotunum hann eða... Hann hefur verið gríðarlega, og ég gríðarlega öruggur skotmaður, þannig að hann verður að... Bara að finna fjölina hérna, ef ekki á að fara illa, fyrir káringunum. Það var það Jakob Örn, Jason Dúrusú. Hvað ætlar hann að gera? Já, já, reynir þetta, þetta gengur ekkert. Guðjón Lárusson hirðir ánum boltan þarna, það var það Jóvan. Þú veist þau sjás. Þú setur aðeins hindranir hérna. Hann uppi þriggja stig á hvað verður þessu. Glæsileg 38-31. Falleg skot. Rodgerstinn lengst fyrir utan þriggja stæðalínuna. Sjáum að Benedikt hefur greinilega verið að lesa yfir um að þessi að taka allt og fljóta sóknir og Jakob stippið þarna upp og fá núna mjög gott skot. Já. Og enda er það karfa góð. Það er Hilmarsson. Messi komið 60 barið þá var það leið og Kári ekki gáði þessu tíma hafa opnuð í stjörnu vörðina nokkuð vel og já, já. Starrið fekk auðvitað skot þarna þá var það Justin í fín vörðina og kvernaði boltanum Jakob verðar stillu Hvað er fristur og hvað þetta er ekki í og hvenær frákastinu Jason Dúrusú gerir það og annar dátaleið nær frákastinu aftur Já Tryggjastegi frá Darra og þetta er ekki í og enn hirða káringa frákastin, sóka frákastin Þetta þeir verða hirða Já, þetta frákastin sjörnum en þetta er alltof auðvitað káringa Pálmi Sigurgeirsson skorað þetta En alltof fljótir áðan settu þeir upp og fengu mjög gott skot og skoruðu. Nú voru þeir að flýta sér alltof mikið og þeir þurftu að ná þarna 4 sóknarfrákastin til að klára þetta. Fín bara þegar káringa núna þessa myndina. Þetta er ekki þessi vörn ekki til útflutnings. Nei. Fannar Freyr. Jakob Örn. Á vera Fannar. Og þetta er Pálmi, ekki í, Pálmi nærum ekki í þarna. Og hvað? Já, ég gerði þetta vel, hann. Já, boltan og Justin Sjá sem að vinti með hann út af. Vel gert. Já, já. Já, mynda aftur hérna. Hvernig þetta æxlaðast alls saman. Boltan hrekkur hérna út, fyrir, út við endalínu. Já, já, gerðu svo vel. Hann gat nú ekki annað að leiga þessu sjálfur um Justin Sjá. Nú þurfa káringarnir að vera svolítið þolinmóðir í sókninni. Það kemur gott skot, við erum með náttúrulega frábara skotmenn og frábara bara leikmenn yfir höfuð, þannig að þeir þurfa að vera þolinmóðir. Já, það var enda þetta. Það var galopið skot, þú þurfa þannig að taka þetta en já. Þeir þurfa bara að setja þetta ofan í. Það er vill á Fannar. Fannar Ólafsson. Þetta er önnur villan hans. Staðan 40-35 fyrir stjörnina. Hann er Ólafur Sigurðsson kominn inn á stjörninni. Númer 8. Hann er nú tvíðis vegna sigri í bikarkeppninni með Íringum. Þannig að hann kannast ágætlega við sig hérna í svona leik og hann er hér með skot og hvað ekki fór þetta í. Káur ekki að vinna boltan. Nú verður þið nú aðeins að stilla upp káringarnir, aðeins að smá þolinmæði í þetta. Já. Það var að Jason
Jóvan og hvað þetta er ekki í Dómi. Fannar Freyr heyrðir frákastið, kemur boltanum á Ólaf Sigurðsson. Já, já, þá stilla bara upp, Justin Sjás. Fannar Freyr og hvað heldur svolítið klaufalegt, en hann nær villunni. Þessa villu fékk Fannar. Þá hann stríði að villa. Þriði villan hann, já. Þá kemur Baldur Ólafsson inn á. Það er stil örglumaður á Íslandi. 206 cm. Það er að Jóvan og hann skorar 42-35. Það var að Jason Thurisú, Baldur, hvað gerir hann? Kemur boltanum að Jakob og hann skorar. Það er bara ekkert ofan í það. Og enn skorar ekki og þetta er stjörnubolti. Þeir eru heldur betur ólíki Kár, sjálfur sér Kár ykkur þessa stundin allavega. Já, já. En það munnarautin allir gerum að sjö stíðum áli. Nei. Og það hefur eiginlega ekkert gengið upp hjá káringum og þeir eru ekki nema 70 á eftir þannig að þeir þurfa aðeins að vera þolinmóðir. Þeir eru að taka ágæti skot þarna, það er bara að fara að detta honum í bráðum. Já, ja, það segir mikið káarlið að það hefur lítið gengið hjá þeim og þeir eru samt bara 70 frá 40 strákunum. Já, þannig núna eru búin að nærði 90 mínútur af leiknum og KR er búin að skora 35 stig, þeir eru vanlega að skora þetta eftir fyrsta leikluta. Já, Ólafur kominn í vandræði þarna og hvað? Justin og þarna, þetta var alvöru áraustur þarna. Sjáum þetta hérna, Justin, sjá. Á, já. Þetta er söpu auglýsingin. Þetta verður eitthvað verið samantekir á. Sá hann einmitt vera jafla á báti þetta fyrir leik. Já, já. Það hafa nú ágætt að engi slafaði því á riddaraborðinu. Já, það er kannski verið verra ef einn af stóru sentrunum hefði komið þarna fyrir flegi fyrir. Já, þá hefur við örgla dottið niður. Við náfram með leikinn 42-35. Þeir eru aðeins orðnir nú og hafa fá klukkan bara úr sambandi. Já. Hún hefur orðið fyrir hnjaski klukkan. Justin Sjáls hefur. Já, manna Jón Guðmundsson þjálfara, hann er dómari leiksins en hann var einu sinni þjálfari stjörnunar. Já. Það er bara fyrsta ári sem þeir fóru upp í úrvalsdeild. Hann var alveg minni látið fara fyrir jól og snýri sér þá á dómgæslunni. En það er hann einn af okkur fremstu dómurum í dag. Já. Nú ekki er hann nú reynslulaus svo sem við með honum. Justin Sjás, Ólafur Sigurðsson með þriggjastig og hvað, nei, þetta gengur ekki, Jason Thurisú hirðir frákastið. Já, þeir eru þolinmóðir, nú setja þeir upp og reyna að fá ágæti skot en hann er brotið á Jóni Arnóri og hann fær ekki tvö vítið, það eru bara þrjár liðsvillur. Þrjátíu og þrjár sekúndur rúmar eftir að þessum leik. Fyrri hálfleik, það var að Jason Thurisú, Helgi Már, hvað ætlar hann að gera? Nei, á fín vörn hann hjá stjörnunni, það var Jakob Örn. Það var ekki verið að sækja hverju, nú er þið konur í skotrið. 10 sekúndur og Helgi með þriggjastega, Baldur nær frákastin og fer strax upp. Og hvað enda þetta? Stjarnan nær boltanum. Justin stillir upp núna 7 sekundur eftir, hann á eftir að nýta þetta út í þessu aðeins, hann veit nákvæmlega hvað er eftir. Og Fannar Freyr, hann fer upp og skorar ekki og það er
Nei, ljósin voru löngu kviknuð. Já. Það verið eitthvað, bjöllurnar hafa eitthvað skemmst í þessu hoppi. Þessu óbeldi til þessu sjá og svona. Og söpbeð skiltið. Það Fannar Freyr, sjáum þarna skotið. Við sjáum þarna leið og bolti fór í spjaldið þá kviknaðu rauð ljósarni kringum spjaldið sem að þýði það leikinn nú að liðum. Já, og hvað? Staðan 42-35 fyrir stjörnuna. Menn áttu nú ekki kannski von á þessu fyrir leikinn. Nei. En Ásgeir Erlendsson, hann er að reyna næla í þjálfara káringa hér, aðstofþjálfara káringa réttara sagt, Reynir Guðmundsson og við skulum skipta yfir á Ásgeir um leið og hann er tilbúinn. Og Ásgeir, gjörðu svo vel. Já, takk fyrir það, Hjörtur. Hér ég kom með Inga Þór sem aðstoðarþjálfari Káringa. Ingi, þið Káringar eru væntanlega ekki sáttir með þessa stöðu. Nei, ég er langt frá því. Við erum eins og lítur út fyrir að við sem yfirspenntir. Við getum ekki sett boltan eða við erum næstu óan í körfunni, þannig að við byrjum þetta mjög vel. Jón hitti vel þetta þriggjastega, en svo hefur þetta bara skoppað upp úr fagur. En við þurfum bara að finna taktinn. Þetta eru þrjár körfur á milli og þetta byrjar alltaf bara í vörninni. Akkurat og ja, er stjörnuliðið kannski að koma ykkur að einhverju leiti á óvart eða eruð jafnvel bara að mannmeta stjörnuna? Alls ekki, þetta hörkulið. Þetta búið að hörkulið allan í vetur. Þeir eru búin að gefa þeim þvílis ástrúðum það og þeir eru bara að spila vel á sínu. Jóvan, þetta með alveg rosa leikum hér áleik. Svo er bara Justin, þetta er bara flott lið og þessi tveir eru bara potan og panna þessu lið og þeir eru bara að standa sig í vinnunni, sko. Við erum ekki vinnunni okkar. Akkurat og hvað heldur að Benedikt sé að segja við strákana núna inn í klefa? Já, ég ætla að lofa því að hann ekki rólegur. Alveg lofa því að við þurfum bara að fara aftur yfir það sem við erum að gera. Við erum ekkert að breyta henninu, við þurfum bara að fara að gera það sem við ætlum að gera. Það er bara eins einfalt að það er. Það er bara að fara að framkvæma það sem við erum búin að leggja fyrir og jafnvel getum við bara að vera inn í klefa og bara sagt við hvernig annar. Við erum ekki að gera sem við ætlum að gera, nú förum við bara að gera það. Akkurat, takk fyrir þetta og ég ætla að leipa þær inn í klefa. Já, staðan KR 35, Stjarnan 42. Við ætlum að taka okkur smá hlé og síðan komum við aftur með seinni hálfleikinn. En hleypum táknmálsréttum að. Jæja, á fer að styttast í seinni hálfleikinn hérna í Laugardalshöllinni. Bikarúrslitaleikur KR og Stjörnunar. KR stúlkur, það tryggðu sér bikarmeistaratitilinn fyrr í dag. Þegar það unnu Keflvíkinga nokkuð örugglega. Við skulum kíkja á tölfræðina fyrir á leik. Staðan 42-35 fyrir stjörnuna. Sjáum að Jón Arnór Stefánsson, hann hefur skorað 16 stig, Darri Hilmarsson 6, Helgi Magnússon 5 og aðrir minna. Sjáum að Já, sjáum að eins og við tölum Pétur að Justin Sjás og Jóhann Svarudeski, þeir hafa farið fyrir stjörnuliðinni í sóknarleikum allavega í fyrirháleik og Fannar Helgason er betur ekki langt undan. Nei, akkurat. En kannski engin fyrir utan Jón Arnar sem hefur gert náttúr skapaði hluti á KR sem er svolítið áhugjarni og í öðru leikleita skoruð er 11 stig. Það er svona jafningið að þau skorað sko á hverju mínútu. Vanalega, þannig að þú veist, það er allavega gríðalegt svigrúm til bætingar hjá KR næstu tveimur leikhlutum. Það er kannski, þurftu þeir kannski bara fyrri hálfleikinn til þess að hrista sig saman og auðvitað hafa þeir verið mikið umræðinni og það er alveg sama hversu mikið leikmenn einbeldir sig að því að hlusta ekki á umræðunum að þeir séu miklu sigur stranglegri og eigi að vinna leik öruglega þá. Það er nú hægur sem þetta gert að loka sig algjörlega frá því. Ja, ég har engin spurning. Menn eins og Jakob og kannski Jason Dorosjú hjá KR þurfa að þarf að koma meira frá þeim í þessum sem leiklutum sem eftir eru og svo þannig að það má Jón Arnór ekki dala á móti. En ég held að þetta sé langt frá því að vera búin þessi leikur þó að þessi sjö stiga munur. Já. Svo Ingi Þór sagði, þetta eru þrjár sóknir. Nei, mér. Það er ekki meira það. Nei. Og Ingi Þór talaði einmitt um það hérna í hálfleiknum að það var svo sem ekkert að þeir þurftu að bæta með stórkostlega. Þeir þurftu bara að bæta það sem þeir eru að gera. Það var svo sem ekkert að umturna sínum leik. Þeir þurftu bara aðeins að fínbúsa þetta og þá væri eru fínir gír og það sé nú mikið til í því. Já, já. En það er svona kannski líka
að hraðin eða tempóið í leiknum að það algjörlega eins og Stjarnan vill kannski hafa að þetta sé ekki það sé ekki búið að skora 60 stig eða kálika heldur það búið að skora lítið af stigum og vera með svona eitthvað ákveðið forskot núna það skiptir þá miklu máli og hérna þeir munu væntanlega stíla upp á það líka núna í næstum tveim lotum að hafa þetta svona, láta káeringarna að vera í vörn og fljóta klára sókninni hjá sér káeringarnir á móti og láta þá ergja þá svolítið í þess að vörninni. Já, þá hefst seinni hálfleikurinn, káeringarn byrjar boltan, Jakob Börn, hann náði sér enga veginn á streiki fyrir hálfleik, var ólíkur sjálfum sér, það var mikilvægt að hann byrji vel núna. Já. Þá það Jón Arnór. Já, grimmir þarna eða þeir hirða frákastið káringarnir. Jason Durusú, hann vallar að keira inn á þetta. Bolti gengur hratt á Helgi með frítt skot. Hittir ekki. Og Fannar Freyr, hann nær frákastinu. Justin Sjáls. Þetta flottan leikinn í fyrir hálfleik. Hann var auðvitað bikarmeistari fyrir með Snæfelli og átti þá algjöran stórleik. Bara einhver 27 stig ef ég mann rétt. Já, þeir voru bara í fyrra voru Snæfellingarnir miklu betri en Fjölnismenn allan leikinn. En það var nú kannski eðlilegt að hann ætti góðan leik. Já, já. En hann allavega er ekki að eiga síðri leik núna á móti miklu sterkari liði. Nei. Það var að Helgi Már ákvað en að bolta eða káringar. En þá var Jóhann Svadeski eitthvað að spjalla við dómarana. Já. Hann trúir þessi ekki ennþá að það hafa verið dæmt engast á. Nei, þetta er ekki karfa. Villa á leikmann nr. 7. Birki Guðlaugsson. Þetta er það sem að þarna er greinilega Jason Dörrsson er með miklu minni mann á sér og þeir þurfa að nýta sér meira þetta betur káringarnir að koma boltan minn á hann og láta hann klára sóknirnar. Já, þetta var auðvild karfa á Fannari. Nú voru þeir byrjað að pressa allan völlin. Maður og mann pressu að nú á að gera þetta aðeins erfiðar fyrir stjörnuna en sjáum til hvernig það fer. Þetta er Villa. Ákveðna Villa, Helga Má. Helga Má, já. Hann er vitið nr. 2. Og hvað, Justin Sjáls. Hvað ætlar hann að gera? Jason Durusú er að verjast honum boltinn á Fanna og þetta er glæsileg sending frá Justin Sjáls þarna. Hann spilar félagi sinni upp í líka. Ef að voga sér að tvöfalda á hann, Jason, þá er hann bara fljótur að finna það sem að er tvöfald af og hann fær galopi skot. Já, það er Jón Arnór. Einhvern tímann hefði maður séð Jón Arnór fara upp í þriggjastæða skotið þarna. Já. Kannski að það sé eitthvað að farið að segja til sína að það eru nokkuð búin að klikka hjá honum. Já. En hann er... Þá er að löngu færið Justin Sjáls, þriggjastiga karma, hún er í tíu stiga munur, 47-37. Það er alls ekki nógu góður varnarleikur hjá káringunum. Nei. Skoðum naskort að þessi undir að svæðisvörnu eða eitthvað stík. Jakob er byrjaður. Já, hann bara klikkar á tveimur skotum sem að öll öðlega hefði nú farið í hjá honum. Það var að Justin Sjáls, hann ætlar að gera það allt sjálfur en setur boltan hérna út á Kjartan. Og hvað, nei, ekki í... Villa Byggi. Já, þriðja Villa hans í leiknum. Það er ennþá lítið að ganga upp hjá káringunum. Já. Það var að Jón Arnór Stefánsson og hann á Fannar og hvað það er brjóta á honum. Það eru tvö skot vandalega. Leikmaður er Dómarinn er að ræða málinn, hvað er þetta að gera í þessu? Ég held að þetta eigi að vera tvöskot, hann var kominn í skotreifinguna. Já. Hver fekk þessa villu? Við sjáum þeirra blikkar hérna nr. 12. Já. Það er Justin Sjáls.
mistum að því, ég verður ekki með, ég sá bara ekki hverju það en Fannar á punktinn, línuna, já, já. Ná, gjörst þið sjálf við hlutina. Fannarar. Hann er ekki að nýta þetta nú vel, hann Fannar. Nei, klárlega ekki. Þá beint upp í tryggja stig og hvað? Æ, æ. Kjartan. Jónatan fljótur. Og Jakob upp í þriggja stiga og þetta er í glæsilega gert hjá KR-ingum. Jakob kannski hérna. Já, þurftu virkilega þess að halda 47-40. Þá lifna stuðnismenn KR við. Það er svo mikil gæði í þessu KR-liði að það er engin lið afskrifa þá nokkuð tímann. Það eru fjóra sekundar eftir að skotklukkunni þeir verið að vera fljótar og skjóta núna stjörnumennir. Alveg síðasta niffinu. Já. Bóttum fíldist með þarna á. Já. Það eru Káar í hvernig með ekki standa. Það má bara þjálfarinn standa. Barmannbekkni þeir voru þarna tveiri eða þrír fyrir aftana. Já. Skammast ykkur á rjóðst. Það er Helgi Már og Jason fyrir svo að sata leið. Glæsileg vörn, en einhvern veginn fótboltinn til Fannar Sólason og hann náði að klára þetta. Já, 42-47. Núna er Justin Sjáðsson nú bara getur eitt klára hvaða pressa sem er. Hann veit að missir það svona. Já, já. Ára Jón Arnór skiptir yfir til hægri og Helgi Már og Jakob stillir upp í kerfi. Þú með tryggja stig og hvað, þetta er ekki í og hvenær frákvæmstunni Helgi gerir það, en Jóhann Svadeski, það er brotið á honum. Jason Durisú með sína þriðju villi leiknum. Ég var að tala um áðan sko að Birkir er að vara að passa Jason Durisú hérna og þeir eru alltaf að fara með Jason eitthvað lengst vurti frá körfunni í staðinn fyrir að láta hann fara nálægt körfunni og koma boltanum þar á. Hann er bæði stærri og fljótari og geta klára nálægt körfunni. Þetta er að vera miklu klárar að geta fundið út. Láta stjörnuna svolítið breiðast við þessu í vörninni. En nú er Birgir allan komin út á stærri maður inná. Já. Hann er hugsalegt hvort að þessi möguleiki sé fyrir bíl. Það var að Guðjón Lárusson, hann er komin inn á Justin Sjás. Þá var að Svadeski í þriggja stiga og hvað þetta er í þriggja stiga karfa frá Svadeski. 50-42. Þetta er fljótt að breytast. Það voru 10 stig, svo voru niður 5 og nú voru aftur komin til 8 stig. Já. Þannig að Káar einhvernig setja framan á, setja þryggjastega skoti framan á ringin, þá fer þetta allt ofan, beint ofan í á stjörnumönnum. Lilla Guðjón. Já, já. Það var í, svo við rifjum aftur upp deildarleikarsarliða fyrir vetur, þá var staðan 68-68 eftir þriðarleikluta. En Káar einhver önnur síðan með 9 stigum, þannig að það skoruðu, var ekki 11-2, endaði eitthvað 11-2 eða 9-0 kafla hjá Káringum, þannig þeir unnuðu þetta bara í lokin. Það var Jakob með tryggjastega og þetta er í, já, hann er að hitna hann Jakob og hann munar að minna fyrir Káringa þegar hann ætlar að fara komast í gang. Þeir þrýsta frá honum núna í röð og Justin Sjáls. Og hvað, Jóhann Svadeski, ætlar hann að skora? Nei, gengur ekki. Hann er í frákastinu og hann að skorar hann, 52-45. Hann er bara að spila alveg stjörnuleik. Algjöran stjörnuleik. Kom með 20 stig. Maður hugsa með sér bara hversu mikið eiga þessi menn á táknum. Þá sérstaklega sjá svo Svadeski. Já, já. Þeir eru svo sem vannir að spila í aðal hlutverki í langan tíma eða í 40 mínútur hjá sínu liði í deildinni, þannig að þeir geta alveg klárað þetta. Já, já. En kannski þegar að menn verða þreyttir þá hugsalegt að skotið fari framan á hringin eða aftan á klikkað en ekki hitta. Mm-hmm. Jón Arnór klikkar. Jakob fyrir gang og þá slokknar á Jóni Arnóri. Já. Það er ekki alveg nógu gott fyrir KR. Nei. Mikið hávaði í stjörnu aðnándu núna. Jón Arnór
Láttu það líta á sig þá og skorar minkar muninn niður í 6 stig. Hörkuleikur hérna. Geta sett upp í pressuna og... Nei. Já. Það svo sem alveg að búast við því að Jóhann trúi þess ekki. Já. Hann, ég held að... Hann fljótur að jafna sig. Jason Dúri svo. Þetta skref. Jó. Réttu þeim, Peter. Þeir geta sett upp í pressuna og... Þeir eru í 2-2-1 svæðið pressu káringarnir. Sýnist mér. Þá leikillinn að þessu vera að senda boltan til þess að brjóta pressuna. Úps, þá var hún næstu út af vellinu. Já, þetta gerir villa ásendingur. Þetta var nú harður dómur. En enga síður að þá er, held ég, ef að það er peysutoga, þá er óíþróttamannsleg villa og alveg saman hvort að það er óheppni eða viljandi eða óviljandi, þá er þetta bara reglurnar eru svona. Já. Og hann klárlega togaði þarna í peysunni hjá honum. Já, fór langlega með að toga buxurnar niður og Jakob þarna fannar. Hann er hálf frústreraður að missa boltann þarna. Jakob, hann er heldur betur að taka við sér. Líkamleginni niður í 5 stig. 9. og 10. stigið. Þá er þetta komin í 4 stig og KR með boltann og... Þetta gæti orðið dýrt. Nú þurfa þeir að fá gott skot, þeir hafa verið að hnoða svolítið mikið á einstaklingsframtakinu en nú þurfa þeir að stilla þessu upp og fá góða möguleika. Akkurat, næja, nú er þinn. Og hver nær þessu bolti að Justin Sjáls gerir það og Kjartan ætlar hann að skora og hvað fær villina? Kjartan villu. Jakob fær þessa villu. Þannig villar hans í leiknum. Nú ætlar hann að taka stöði sem dæri sig út af. Það búin að vera mistækur, hann miklu betri leikmaður en þetta. Já. En það bara aftur að taka hann út á og hvíla hann aðeins og láta hann koma tvíheldan eftir. Hann er bara með 3 stígan, Jason Dúrus, þú gert hann, hann skorar. Eikur muninn aftur í 5 stíg. Kjartan Kjartansson. Og hvað? Seinni líka, 54-48. Jón Arnór, það er hann látið til sín taka hér, gerir þetta, nei. Hann er óheppinn. Já, virkilega vel gert hjá Jón Arnór en skotið geigað engu að síður. Ára Justin Sjás. Hann stillir þessu upp, hann er skynsamur í þessu. Nú þurfa þeir bara smá þolinmæði í þetta og... Finna gott færi. 5 sekundar á skotklukkunni. Justin Sjás og Kjartan. Kjartan er beint ofan. Æsilega gert, sjáum hvað hann er klókur hann Justin Sjás. Hann er komið með 2-3 menn í sig og hann veit nákvæmlega hvar lausinmaðurinn er. Staðan 57-48. Þá er eitthvað ekki sáttið með eitthvað annað. Þá er eitthvað að vera að vilja fá skrefið eitthvað annað. En dómarinn dæmt ekki skref og þá er ekki skref. Nei, það var að Fannar. Galopi skot og það er svona flest öll opinn skot hjá KR að þau fara bara ekkert hún í. Glæ, góð vörn þarna hjá Guðjóni Lári sinni. Það er allt að detta stjörnum megin núna og búið að gera það meira minn allan þennan leik. Já. Og það er bara KR ykkert þeir eru hálffúlir og stjörnum menn verið að nýta sér það. Já. Já, svona þeir eru með svolítið með vindinn í fangi núna káringarnir með hann að meðbyrinn er stjörnumanna. 57-48. Þeir eru hvað bindið þeir eru að segja. Set up and move the ball and you'll get a wide open three points on the right. You know what I mean? Play good defense. If you play good defense, we're all right. Okay. Right. Let's go, guys! Nú þarf karatinn að fara að skína í gegn, sagði Benedikt Guðmundsson, þjálfari KR. Já, þeir fara hérna í 2-2-1 pressu, svæðis pressu og þeir þurfa að láta boltann ganga
stjörnumenn er ekki dripla mikið. Og það spurning gott að káringarnir fara svo niður í 2-3 svæðisvörn. Með Pálmi kominn inn á. Við setja þarna Gildru og þetta náttúrulega. Úi, hvað þetta? Þarna átti Helgi átti að ná þessum bolta. Já. Guðjón náði honum þarna og Helgi þetta brjóta á honum. Tvö víti. Þetta dýrt. Ná aftasti maðurinn í pressunni, hann á að ná svona bolta. Þetta svona hendunum upp í loftið sendingu einhverja. Já. Það eru Helgi það mikill íþróttamaður og hann á að ná þessu. Hann eins og aðri káringar kannski í þessum leik ekki alveg á tánum enn, en Það var vitleysu tá allavega. Vitleysu tá. Já, það kemur ekki að sög. Voru vítið ofan og Jón Arnór gerir þetta glæsilega. Og frábær vörð frá Guðjóni Lárussyni. Jón Arnór sýndi snilda tilþrif þarna en Guðjón er frábær vörð. Hann var búinn að fara fram hjá öllum nema einum í stjörnuleiðinu og hann varði skoti hjá honum. Það var að Jakob, hann langar í þriggjastega eða hvað, nei. Starri. Helga, fjóra sekundur, ekki í, fyrir frákastinu. Pálmi, nærarnar frákastinu. Og uppkast eða hvað, já. Það Stjarnan sem á boltan. Nú. Fyrir eitt pressa. Mér sýndist eða, nei. Stjarnan á boltan, það örinn sýnir það allan. Já, já. Þetta Steinar dómari sín að gefa merki það í byrjun að strax eftir að það væri hérna uppkast en það var ekki svo. Já, það uppkast sko og svo sem sagt að það ör sem ákveður að minna boltan alltaf skiptist. Já. Það bara uppkast í byrjun hérna leiksins. Liðið sem að nær ekki uppkastinu þá sem sagt næst þeir eru uppkast eða leikhlutaskipti. Sáum þarna frábæra vörð Guðjón og Lárusson að ráðan. Þeir eru í 2-3 svæðisvörn í hérna káaríkarnir. Það svona aðeins að vera að bjóða þá stjörnumönnum að skjóta þriggjastega skot. Helgi komin undir körfuna, sendar hann aftur út á Jón Arnór. Það er hann að gera andir alla leið og skorar ekki. Justin Sjáls með frábæstu. Nei, óöppin þarna Jón Arnór. Það var að svo að deski. Þetta er hann að gera, sendir hann út á Fannar, fín vörn frá Jón Arnóri. Þetta er 2-3 svæðisvörn, þetta er hættulegt. Svo Deski. Þeir hitti ekki og þá er þetta kannski að skila einhverju þessi svæðisvörn. Já. En þeir verða þá að skora káaríkarnir til þetta. Það er ekkert að ganga upp hjá þeim. Nei. Sóknarlega. Justin Sjáls, Ágúði Jón og hann skorar 59-48. 11 stiga munur aldrei verið meiri í leiknum og 30 sekúndur eftir að þriðja leikhluta. Það var að Helgi Már á Jón Arnór og hann upp í þriggjastega og þessi bolti er í, já, glæsileg. Nú geta þeir sett upp pressuna líka og það er mjög mikilvægt hjá þeim að geta sett upp. Núna á líka tíminn eftir að geta svolítið af klukkunni. Nú eru 15 sekúndur og nú þurfa þeir að setja upp í sóknina. Þeir eru í svæðisvörð þannig að þeir þurfa að taka Guðjón, nú eru 5 sekúndur. Skoð klukkunni, Svadeski. Þetta var villa. Dýr villa. Já. Nú eru 2 sekúndur eftir að skoð klukkunni og Jóhann í engri aðstöðu til að skora þarna. Þannig að þetta var dýr villa. Já, það var ekki rétt sem ég sagði að hann eru 30 sekúndur. Það eru 57 sekúndur eftir af leikhlutanum. Og Svadeski. Hann hittir 60 stig hjá stjörnumönnum. Stjörnumönnur. Já. Pálmunni þriggja hann eins og oft áður þá klikkar káringarnir. Jónarnór. Hann setur þetta ofan í, þeir geta sett upp pressuna, það er líka mjög mikilvægt. Svo ég var að tala áðan. Já. Tveir þrýstarir upp frá Jón Arnóri, hann er kannski að finna fjölinu sín aftur.
Já, fín vörður Káur í grunum 10 sekundir eftir að skora klukkunni og það eiginlega ekkert að gerast hjá Stjörnunni, þannig að nú fá þeir eru ekki neitt gott skot. Justin Sjáls, hann með erfið skot. Og verja Jakob Varði skoti hjá honum. 12 sekundir eftir að hann Arnór klárar þetta. Já. Já, þeir eru að hressa Káuríkundir. Settu upp í pressuna, sem gríðarlega mikið lag líka. Og Justin Sjáls hittir! Já, hérna hér. Það vantar ekkit upp á það. Ég ætla að fara að segja að nú var þetta aðeins að snúast Káuríkum í hag. En þá kemur Justin Sjáls með þess að tryggja stiga flautu hvað við segja. Sjáum þetta löngu færi og hvað beint í. Bara leið og ljósin byrja að blika þarna á spjaldinu. En svona framan af þá voru KR-ingarnir búin að skora 13 stig í þessu leikhluta en fóru svona smá í gang og skoruðu 21 stig. Þannig að þeir skoruðu 8 stig þarna á kannski 1.5 mínútu. Þannig að þeir meðan að fyrstu 8 mínútur eru ekki að fá neitt. Þeir maður 13 stig, þeir þurfa aðeins að fá meira flæði í sóknu á sig. Já. Heyrum við eitthvað í Teiti? Það var það fjórði og síðasti leikhlutinn í þessum bikarúrslitaleik hérna. Það stefnir í æsispennandi fjórða leikhluta. Þetta kannski ekki það staða sem maður bjóst við byrjaði leikhluta. Nei. Stjarnan væri með örugga forustu. Já, áttastega forustu. En þetta fljótt að breytast. Ef líkillinn hjá KR-ingum núna að skora þá geta þið sett starta pressunni sinni og farið niður í hérna svæðisvörnina. Og það þetta ekki gott að skjóta hornið á spjaldinu. Nei, Jón Arnór ekki í hver hýrðu frákastið. Eru grimmi núna KR-ingarnir? Jón Arnór, hvenær þessu bolta? Þeir halda boltanum KR-ingarnir? Nægur tími þannig að... Já. Jakob þurkar boltan svolítið. Hann upp í þriggja stiga og hvað ekki í, en þeir halda boltanum. Já, þeir verða grimmari í frákostunum stjörnum núna. Og ágæti fjörn þarna, KR-ingar halda boltanum, nei. Já, þetta er dvill á okkur. Og það þarf að þurrka gólfið. Já, syngja. Stuðnismenn KR. Það sem að fyrsta skipti núna sem maður heyrir í þeim. Já. Það svona þeir hafa nú ekki verið ánað við sína menn, en þeir eru duglegir að styðja á miðjan. Það var svona kannski rétt fyrir þjóðsöngin sem að heyrist eitthvað í þeim. Svo bara hefur eiginlega ekki testinu nú. Þeir eru óvanir því að KR-ingar fá svona mikla mótspyrnu eins og við gera hér í dag. Það er alveg klárt. Það var að Jakob. Hann og hvað, Pálmi? Það bara... Nei. Þeir ná ekkert að setja skora og þá er það svolítið erfitt, en þeir ná að setja pressuna. Já. Þetta kemur nú einn. Einn hetja hann inn á, Brynjar Björnsson. Hann búin að vera í skóla í Bandaríkjunum og þeir voru hann í nýgengi til liðs við KR. Þetta nú einn efnilegasti leikmaður okkur Íslendinga. Hvað? Þessu, við finnst Teitur ekki trúa þessu, en Alveg dýrvillus hérna á hliðarlínni. Já. Hann líka búin að vera rólegur allan leikinn. Já. Alveg sjóðan. Nú er svo sem síðan Teitur á þessu svona sem leikmann. Engur rólegri sem hjálfari. Nú er hann að róa sig. Já. Allt í góðu. Það hefði vilja fá villu þarna. Skammar að þið skiptist dómarana. Já, ég held hann að vera svolítið á nokkuð sitt til sín mál þarna hann þeytir. Hvað með það? KR-ingar, Jakob. Og
þá Pálmi fyrir ríkja stiga þetta Brynja Björnsson þetta Brynja fyrir ríkja hann eins og sagði þetta nefnilegasti leikmaður á Íslandinga hann ekki lengi að stimpla sinni þetta nei minkar muni niður í 5 stig 64-59 það borgaði sig fyrir Teita æsa sig svolítið að þá voru dómararnir fljótir að dæma villu hinum einn sem hefði hugsanlega sleppt ef hann hefði ekki aðst sig já Fannar stærri og sterkari Þetta ekkert mjög þetta Darri Ára Fannar, Justin Sjás Þeir eru konu í Þetta í Kjartan að skora Kjartan, Kjartan Tryggjast eða karfa 67-59 Þeir halda þess í Það áttastegjum núna og hvað? Darri, já, já, já. Darri með tryggja. Darri og Brynner eru jafnaldrar. Og þetta, Teitur getur nú ekki essið við þessu, nema þá við sína eigin menn. Þetta var ekki gullfallið sending. Þeir eru taugarnar farnir að segja til sín hjá stjörnumönnum. Kannski bara ein mistök svona. Eðlileg. Já, já. Ef að þetta gerist aftur þá eru kannski eitthvað farið að döðarnar og þreytan farin að segja þetta því. Já. Jakob hann með tryggja stig og þetta ekki í hvenær frákostinu. Það gerir Fannar. Svateski. Hvað gerir hann? Já, já. Hann alltaf allar leið. Finnur Guðjón Lárusson undir körfinu og hann skorar. 69-62. Já, já, virkilega lagilega gert á stjörnumennum þarna. Ára Jón Arnór. Hann að vinka muninn ekkert að þetta, áfram að leikinn hann bara dettur Fannar, Justin Sjás keraður á og hann upp í þriggja stiga og hvað, nei þetta var ágætti skot þá klikkar hann en lók þriða leiklut og þá tók hann hálf glata skot og setti það á hann þannig við það hvað, hröðningur frábær varnarleikur að Justin Sjás þarna Sjáum við það hérna Þannig fer sóknamaðurinn inn á svæði varnamannsins og þá ekkert annað hægt að dæma heldur en sóknar og villu Bara mjög góðu dómur hjá þeim Þetta þeir hafa bara Jón og Sigmundur hafa bara dæmt hérna leik mjög vel og hérna og að Teitur hafa S-ið það út að einu þá held ég að þeir voru fljótir að laga það fyrir Já En svona Heilt yfir þá hafa þeir staðið sér vel að kannski káveringar, vandamáli og káveringum hefur verið bara þeirra eigin sóknarleikur að hann hefur ekki gengið upp. Nei, líkilmenn hafa svona Jón Arthur, hann hefur komin með yfir 20 stig 24 stig Jón Arthur hann hefur svo sem skila sínu en skotnýtingin kannski ekki alveg upp á það besta hjá honum. Nei. Þetta það er sjöstiða munur og það nægur tími eftir. Teitur og hann heldur tættur að tala liða hínni. Já, já. Hann kann betur þessi í búningnum. Já, ég held það. Þá er það 7 mínútur eftir hérna á þessum leik og Jóhann Svateski. Langa til að koma boltan á Justin Sjás og þar tekst hvað gerir Justin Sjás hann stillir upp 10 sekundir eftir á skotklukkunni og er eftir að koma hvað gerir hann, hann tekur skotið og hvað já, það er skref já. Það er aðeins verið að renna blóðið í titi og sér það já. Hann hefur líklega ekki verið í sæstu síðan og síðasta sjómanandi í Njarvík Jakob með þetta var núna áður líka setja upp pressuna sem alveg mjög mikilvægt Já, þetta ekki nema 4 stig sem skilir liðina Núna 8 sekundir, við náðum ekki að koma boltanum í miðju Teitur Ekki róa stöðarnar hjá honum við þetta 69-65 Nú líka kannski treytan að það farin að segja til sín hjá stjörnumönnum að þeir eru
kannski orðið þessi örlíti kærulausir. Þeir mega alls ekki vera kærulausir núna. Þeir eru þyggilega stuttir og þryggjastega frá Brynjari gengur ekki. Guðjón nær frákastinu og Justin Sjáls nær bolt, heldur boltanum. Hvað þetta hann að gera á kjartan þryggjastega, galopin, þetta steinleikur, 72-65. 11 stig frá kjartani. Sjöstegamunur. Og Jakob gerir þetta laglega. Lítið sé að þessi frá Jakob í dag. Hann þó miklu áraðnari heldurinn í fyrri hálfleik. Já, klárlega. Þarna pressana enn og aftur að skila þeim. Skila káir einhverjum hérna fljótur í svo aftur. Og Jakob upp í þryggjastega og hvað þetta vill að Helga. Það var nú svona... En það má nátti ekki glemma því heldur Pétur að þessi pressuvörð sem að káringar að spila núna, hún krefst auðvitað mikill að rorti líka. Já. En þeir geta svona aðeins rótara mönnum út af. Það var nú svona í leikrætni kantinum hjá Jóhann þarna. En ég held samt að enga síður af Helgi er lítið stutt í baki á honum og þetta var alveg hægt að dæma vill á þetta. Skammlaust. Já, hann er komið með 5 villur. Þarna er núna 17 sekundur, 15 og nú Jason, Justin komið með boltan fyrst. Þannig að þetta er svona, pressarinn að skila heilmiklu fyrir káringana. Já, það ætla Fannar að gera. Og hvað, Jason nær honum að miklu harfylgi þarna. Fín bara því að káringu núna. Og Jón Arnór, hann æðir hann inn. Vel gert því Jón Arnóri. Jó skot. 67-72. Þetta er akkurat að spilast fyrir káringana eins og þeir kannski stemdu að með þessari pressu. Já. Þannig að móti kemur að þeir geta gefið kannski ódýrar körfur í staðinn hinum megin. En geta stólið boltanum og fengið tækifæri á hérna minka muninn. Já. Ef að þeir ná að skora. Það var að Jón Arnór, hann getur minkað muninn niður í 3 stig. Það orð tölver síðan að svo lítill munur var á liðanum. Frábær stemming hjá stjörnumönnum, þeir eru búin að sýndi okkur að alla leikinn. Jón Arnór, fyrir að vítaskotið er í. 4 stiga munur, 68-72. Og hér seinna, og það er í líka 3 stiga munur, 69-72. Og þeir halda pressunni, Jóhann, Kjartan, býða eftir. Fljótur að koma á boltan. Þú verður alveg að yfirdekka, nú verður að yfirdekka Justin alveg, þannig að hann fá ekki boltan. Já. Þannig að hann ná ekki að stýra sókninni hjá þeim. Það voru að Jóhann svo deski upp í 3 stiga og þetta er ekki hvað. Hvað dæmaði núna? Villa og Jón Arnór. Já. 2 skot. Það eru að 3. Sýndist að vera á... Hann... Það svona ákveðið tryggst líka aðeins að íta í olnbogann. Gæti verið hann hafi gert það. Já. En hann fætt 3 víti. Já. Þetta var dýrt. En þetta var líka dýrt að klikka úr þessu. Já. Það hefði getað aukið muninn í 60 á nýjan leik. Jóhann Fandeski. 2 fyrstu klikka. Já, þetta gleðið með KR. Hann nú spilaði með KR fram að áramótum í fyrra. Það er gekk í leysu stjörnuna. Já. Hann hittur úr einu vítaskoti. Já. Staðan 70-69. 4 stjörnur. Það er að Jakob. Átt að vera vitlustinn í höllinni. Jón Arnór, hvað ætti hann að gera? Hann sækir þessa villu. Þetta er þriða liðsvillan, þannig að þeir fá ekki bónus fyrir næst. Guðjón Lárusson fekk þessa villu, hann er komið 4 villur. Það er Jón Arnór. Þetta er hann að gera upp í 3 stiga og ekki. Þetta er í Jason Nær frákastinu. Jón Arnór áttir að geta káringar. Þetta er að tilraun.
Og aftur er Jón Arnar þriggja stefi og þetta er ekki en ná káringa frákastinu, já. Já, bara Jón Arnar aftur. Já, já, allt hann að taka þriðja þriggja stefi skot í þessari svo. En nú þurfa það nú kannski að fá að sækja að körfinu, ég held að það væri ekki vitastöðan. Já. Akkurat, bara á Justin. Jakob. Nei, enn og aftur ná káringar frákastinu. Jason er frákasti, það er tvö skot. Það er tvö skot. Þeir börðust fyrir þessu káringarnir. Teitur hún ekki ánægði með varnarleikið þarna. Káðurinn greiftu þrjú frákust í sömu sókninni. Það er búið að vera hálfa erfitt fyrir stjörnumennin, nei fyrir káðurinn að nálgast hérna, stjörnumennin alminnilega og jafna þetta og bara hreinlega að komast yfir. Það er bara verið Það hefur verið mjög erfitt einhvern veginn fyrir þá. Já. Og Jason klikkar ekki besti leikun hans í vetur. Og ekki sé nú meira sagt. Hann er reynda búin að vera duglegur í frákastunum hérna og hann hafði kannski verið mistækur í skotunum hérna. Já. Ekki, þetta var mjög dýrt fyrir káðaríkan hans. Það var að sjösti. Hann er... Já, já. Skila boltanum á kjartan, hann á Fannar og svo að Deski í þriggjastig og nei, galopið. Hvenær þessu káfaringarnir grimmir núna? Það er bara Jason á fullri ferð á hvern, Vinjar. Hann er gríðarlega góð vítaskytta, hann Brynjar. Þannig að þá hlýtur hann að klikku báðum, ef maður segir eitthvað svona. Sjáum þetta hérna aftur, Justin á Brynjar og sjás. Já, já. Þá getur Brynjar minnka muninn niður í tvö stig. Og hann gerir það 71-73 er staðan. Þeir nú að setja upp í pressuna sem er náttúrulega alveg hlikilatri í höfðin. Geta reynt að koma þið þannig fyrir að Justin fá ekki boltan. Og hvað? Fannar. Vill á hvern? Jón Arnór? Eða Jakob. Þetta var Jón Arnór síðan. Þetta er náttúrulega þeir eru að spila harða ákafa vörn og þá náttúrulega er líklegt að menn fáið villur. Já, já. Hann er hundfút með þetta samt hann Jón Arnór. Já. Ekki alveg sammála þessu. Þessi sóknarleikur var svolítið tilviljana kendur hjá stjörnumönnum og það er akkurat málið að við náðum að setja upp í pressun og loka á Justin og þá verður þetta svolítið tilviljana kendt hjá stjörnumönnum. Að gera það vel hjá ríka núna undanfarna mínútur og það er að skila sér við það munar einungis tveimur stigum á undanfarnum. Það er svona tala en Pétur að lífi segir. Þetta var kannski, ég heyrði þannig að Benedikt var kannski að tala að það þetta stoppað Justin og Jóhann. Það er kannski, og þeir þetta ná öllu frákustum, ég minna það er bara búið að vera, það er búið að vera þekkt staðarinn síðan bara leikurinn hófst. Já, ég ætla að segja það, það er eitthvað sem við erum búin að vera að reyna að ávist allan leikinn en það er lítið gengið. Mikilvæg vítaskot núna hjá Fannari, 71-73 og hvað Adri, 74-71. Þrjár og hálf mínúta eftir rafmögnu spenna hérna í Laugardalshöllinni. Og hvað seinna er líka 75-71 fyrir stjörnuna. Þetta er Jakob Örn, hvað þarf hann að gera? Keirir inn og hvað? Nei. Fannar nær frákastinu. Það var að Justin sjálf með boltan. Hvað ætlar hann að gera? Já, já. Jason slæði boltan út á stjarnan á innkastið. Það er nægur tími eftir að þessu.
Já, 3 mínútur slétta núna. Það er það. Og hvað? Þetta er sóknarvilla eða runningur á Kjartan. Já. Ég held að það hefði nú eða kannski verið átt að bara dæma skref á hann. Það hefði verið sangjarnast. Það hefði hann ekki mikil mótbárum með þessu stjórnum. Nei, nei, ég held að þetta verið alveg. Það eru tantar til þessi ítrasta tugatan á þessu manni. Já, já. Já, já, þannig að við káaríkarnir gerðu þarna merkjum skref og fengu rauðning, það var bara... Það hefur þetta dæma bæði. Það er hann og það fyrir hann að gera lælisending hann inn á Darra, en hann skorar ekki. Óvættinn, eins og káaríkarnir hafa bara verið í allan dag, þeir hafa verið mjög óvættnir. Já, það þarf svolítið, lukkan þarf svolítið að falla með sigurliðinu eða liðinu sem bara vinna hann leik og hvað, Guðjón Lárusson. Villa á Jón Arnór og það er hans fjórða villa. Það er kannski áhyggjuefni fyrir káringa að Helgi er farin út af með 5 villur. Meðan hann varla við því að missa Jón Arnór. Og við séum hann með nóga mönnum en hann er samt svona þeirra upplugasti sóknamaður þegar áreinir. Guðjón hittir ekki úr fyrra skotinu. Hvað gerir hann við? Það setna, hann setur það í á endanum 76-71, 2.5 mínúti eftir. Umstiga munur. Jón Arnór, þetta gerði hann laglega 26-ti hjá honum í dag, Jón Arnór Stefánsson. Settur pressuna. Þetta leysaði vel, stjórnumenn, og hvað Guðjón, og þetta er í. Þetta leikti er virkilega laglega, 78-73. Það var að Jón Arnór hann upp í þriggjastega, nei, ekki þriggjastega. Einhvað síður. Bara allt og fljótt skot og allt til að... Lásateski, Þessilegur. Já, já. Það er ekki ný skotklukka. Þetta maður sér að með leikmenni bakja liðið eru orðið mjög þreyttir og hérna þetta skot hjá Jóni Arnóri var bæði ekki nógu gott og það var alltaf fljótt, ekkert flæði sóknarleikinn og akkur það sem við þurftum það er að láta stjörnumennina spila svolítið vörn, þreytta þá svolítið. Já. Það voru áhverjum þurr heima í stofu og hefði ekki í Bennaþjálfara en við gerðum allar ekki. Jó, Pétur. 1:52 eftir að þessum leikar út þetta leik. Staðan 78-73 fyrir stjörnuna. Nú fannu svolítið tíminn að káveríkarnir að brenna inni með tíma. Þeir þurfti að fá eina góða körfu og stopp hérna til þess að gera þetta spennandi. Annars held ég að stjörnumyndi þeir bara kláruðu þetta. Það yrði þó aldrei að stjarnan myndi fagna sigri hérna í dag. Fannar í vandræðum. Og skoðklukkan segir 3 sekúndur, 2 sekúndur, 1 sekúnda. Þetta er ekki í Fannar náðu bóttanusti út af. Já. Þetta er hárið. Vildi nú meina að það verið ítt á baki á sér þetta, það er breytt einhver. Dómara leiksins. Þetta fengur við stokk á orkendinu, nú þurfa þið líka gott skot. Flæði í sóknin á góða körfu, allavega hennar gott skot. 1.5 minút eftir þessum sjáum þarna, 78-73. Og Jakob. Jason, hann er kominn í gott skot þarna, nei. Já, þeir dæma villu á undan. Þannig að Jason fær 2 skot. Það er komið skotréttur, báðið liðum.
Guðjón ekki að fá sína fyndu villi þarna. Sýnist mér. Guðjón Lárusson, hann hefur lokið þáttöku í dag. Síðast er að Jason fór á línuna þá klikkaði hann báðum skotunum. Já. Þannig að það er svona að pressa á stráknum núna. Fyrra skoti 78-74. Æ, klikkar á seinna skotinu og ennþá fjögur stiga munur. Stjarnan með boltan. 1:20 eftir. Ára Birgir Guðlaugsson kominn inn aftur, Justin Sjás. 10 sekúndur eftir að skotklukkunni. Justin tekur skotið, held ég alveg örugglega. Og 4 sekúndur, 3 og 2. Og Fannar nær frákastinu, mikilvægt frákast þarna. Kjartan, Justin á Fannar. Já, Justin fær boltan aftur núna, 15 sekúndur eftir að skotklukkunni, nóg eftir. Getur hann eftir gerfi, Fannar. Nei, það er ekki brjóta. Nei. Þannig að það er ekki að minna á boltanum. Já, fín vörn á þeim. Nú veitum við að Jón áttur að fara alltaf leið að körfum. Brynjar, renni til. Já, það sem er það. Jason, og hvað? Ú, villa. 29 sekúndur rétt rúmar eftir, rétt tæpar 30 sekúndur eftir og staðan 78-74 og Jason Dúrusú er að fara á vítalínuna. Hann er búinn að, hvað, eitt af fjórum núna í síðustu. En núna ná Káir einhvern veginn að setja upp í pressuna og þeir geta hugsanlega stólið boltanum með allavegna verða er að brjóta fljótt. Helst ekki brjóta Justin, hann er frábær vítaskytta. 3 stiga munur. Spennan orðin gjörsamlega óbærileg til Lögatisvellinni. Allir staðnir á fætur í höllinni og hvað? 78-76. Tvekkja stimmur. Káringa pressa áfram. Og hvað? Kjartan nær boltanum og hann allar alla leið. Nei, sendir boltan út á Justin. Sjás. Þeir eru verið eiginlega að brjóta það er. Ná, það eru 5 sekundar munur á skotklukku. Já, þeir fá boltan aftur. Hvað ætlar Justin að gera? Hann getur klárað þetta núna. Og 3 stiga, nei og það er varið og þeir halda boltanum stjörnumenn eða hvað? Justin Sjás og hann fyrir upp í 3 stiga, nær ekki, 2-1, þetta er búið eða hvað Justin? Þetta er búið, Stjarnan eru bikarmeistarar, hver hefði trúið þessu? Þetta er hreint ótrúlegt, Stjarnan sigrar 78-76, þetta er hreint með ólíkindum, Stjarnan vinnur 78-76, Káringar, þeir trúa þessu varla og Stjarnumenn ærast úr fögnuði. Já, hérna hér, ég veit ekki til þess að Stjarnumenn hafa einu sinni þorað að trúa því sjálfur þetta væri að gerast. En lukkan hér þeim, þeirra veginn hérna á síðustu sekúndunum. Ásgeir Erlingsson er að ná í sigurvegaran Teit Örlingsson. Hann talaði það fyrir hennar leik að hann hefði hvergi notið sínu eins mikið eins og í Laugardalsvöllinn sem leikmaður og reynsla hans að koma einhverja þjálfari að en hún er leiðist það ekki, já, erfitt með að koma orðum að svolítið saman en Ásgeir Erlendsson, hann er kominn með Teit, gjörðu svo vel Ásgeir. Takk fyrir það Hjörtur, ótrúlegur sigur Stjörnunar, 2 stiga sigur og hér hjá mér er Teitur Örlingsson þjálfari þeirra. Teitur, hvernig er tilfinningin? Veistu það, hún er bara stórkostleg. Það er svo gaman að sjá eitthvað svona dót fæðast, byggja okkur upp alla vikuna og fá það í hugan á okkur að við trúðum ef gátum unni leiki. Þeir hitta held ég voru fyrir 7-8 fyrstu skotunum í leiknum og allir að vera ósnertanlegir. Við vorum bara að fara í gegnum það líka, það kom okkur ekkert óvart. Við heldum bara áfram og áfram. Höfðu trú á okkar vörn og okkar sókn. Fullkomið dagur. Og þegar þú tókst við stjörnuliðinu núna í vetur, áttirðu von á því að þú myndir geta tekið á móti titli? Nei, alls ekki, en þetta er náttúrulega, ég er búin að segja það áður, sko, að ég er svo innilega þakklátur fyrir að hafa fengið þetta tækifæri að taka við stjörnunni.
og fyrir alla sem standa liðinu, alla stjórnarmenn og alla áhorfendur og fólk í Garðabæ. Þess vegna eru þeir að þessu í sjálfboðavinnu til þess að upplifa svona daga. Og ég svo óbóðslega ánægður fyrir þína hönd. Sjá þess að drengi, sko, þetta bara stórkostlegi strákar. Heldurðu að KR-ingarnir hafi jafnvel vannmetið ykkur? Ég veit það ekki, en þá ertu bara ekki það góður, skilurðu. Ef þú spilar ekki vel í Laugardalshöllinni og ertu ekki tilbúin í bikarúrslit, þá ertu bara ekki góð leikmaður. Það er bara þannig. En nú aftur til hamingju að hleypa þar að fagna og ég hugsa að ég skipti núna á Hjört Júlíus uppi. Já, hann kann að koma orðum að það, Teitur. Hann er ekkert að flækja hlutina. Hann er áður hann að tolerara hann. Teitur Örlífsson, mikill sigurvegari. Hann segir bara já, ef þú vanmetur andstæðingin í bikarúrslit þá ertu bara ekki nógu góð leikmaður. Hann svona kann að koma orðum að hlutunum, Pétur, en þetta er geysilega. Ég ætla nú ekki að taka neitt frá stjörnustrákunum, en Teitur, hann, já, ég, hann á stóran þátt í þessum sigri, þú var leikmenni klári leikinn. Það er alls engin spurning. En ég kannski má eiginlega segja líka, sko, KR ekki að þið tapa þessum leik kannski meira heldur en að Stjarnan vinnur þetta. Það gekk allt upp hjá Stjörninni og bara eins og þeir reiknuðu með, en KR ekki að það gekk ekkert upp hjá þeim og þeir voru bara einhvern veginn ekki tilbúnir í þetta. Og ég er alveg viss það að flest allir hafa haldið að maður við hliðin á þeim hafa alltaf að klára leikinn og þegar þannig er að þá hefur bara ekkert gerst hjá þeim. Það var eins og káfareikinni byrjuðu þetta, eins og teit okkur minna og þá sölluðu niður þryggjastakurónum og hittu bara allt sem gerðist. Þannig að það lá allt mjög vel en síðan bara eftir það voru eins og væru bara feigir. Það var bara ekkert sem gekk upp hjá hann. Það komu svona kappar og kappar þar sem að Jakob tók við sér, Jón Arnór tók við sér. En síðan bara skilur upp. Það var eins og ekkert gengið upp. Það var ekkert gengið upp og það er bara, svona er þetta bara. Ásgeir er tilbúið með fyrirliðan Fannar Helgason, gjörðu svo vel Ásgeir. Takk fyrir það Hjörtur, Fannar. Já, þetta var ótrúlegu sigur, hvernig er tilfinningi svona í leikslok? Hún er ólýsanleg, þetta er annað skipti sem vinna titil, sem fyrra skipti hafa áttu að vinna þetta. Núna áttu að rústa okkur, það áttu að koma hérna og rústa okkur all hérna hultakáringum og hérna drullegur okkur, síðan bara, þú veist. Það er bara svo fokkið mikið karakter í þessu liði og bara, þetta er ótrúlega tilfinning, ótrúlega. Það var líka alveg sjáanlegt að það var brjálæðislega mikið sjálfstraust í ykkar liði. Sko, það hvarflaði aldrei að mér, því bara leiði vissi að fengum KR að myndum tapa þessu leik, aldrei. Ég held að hafa líka allir verið á sömu blaðsum, það var aldrei spurning um hérna leik. Og yfirnæðislega alla leikinn, það var smá raunna okkur í byrjun, síðan bara áttu við hérna leik. Áttir von á því fyrri vetur að Stjarnan myndi lyfta þessum titli? Nei, ekki sem staðan var fyrir jól. En síðan það kemur Teitur inn í þetta og maðurinn er náttúrulega bara, þetta er bara langbesti þjálfari sem ég hef haft og hann er bara, sko, hókinar innst og kemur bara með, sko, hann er bara vinnir og kemur því yfir okkur og hann er verið bara út í vinnir og við vinnum bara allt núna. Nákvæmlega, ég ætla að hleypa þér, þú átt að taka móti einu lítlum bikar og ég ætla að skipta á Hjörta á meðan. Takk fyrir það, Ásgeir Erlendsson. Já. Gífurlega óvænt úrslit hérna í Laugardalshöllinni. Stjörnumenn. Fannar hafi orðað þetta ágætlega, sko. Teitur hefur bara komið þessu attitúti viðhorfið hjá þeim bara eins og hann sagði. Men ef þú ert ekki tilbúin í Laugardalshöllinni, þá áttu ekki leikmann. Hann hefur bara sagt þetta við leikmennina sína fyrir þetta. Ég meina, þetta er bara ósköp einfalt. Já. Það þarf ekkert að gera þetta flókið. Ég held líka að Teitur hefur örugglega gert meira úr heldur en efni stóðu til kannski að koma inn í sína stráka. KR-ingarnir væru nú bara, þættum ekki mikið til að koma alltaf að völd yfir á. En ég veit að fyrir víst, ég talaði við marga KR-inga leikmenn fyrir þennan leik og það var sko ekki neitt sem hét vanmætti á þeim. Þeir bara fundu ekki taktinn í dag og ég held að þeir báru mikla virðingu fyrir og bera mikla virðingu fyrir þessum leikmennum stjörnuna. En það er auðvitað gott að mótivera sig þannig að andstæðingurinn ber enga virðingu fyrir þeir. Það ætti að kveikja kannski ennþá meir yfir og það vantar svo sem ekkert upp á það hjá stjórnumunum. Þeir voru fun heitir í dag. Já, þetta er þeirra dagur. Þetta var algjörlega þeirra dagur. Hér standa þeir sigur reyfir. Tilbúnir að taka við bikarnum. Fannar Freyr Helgason, þessi drengur hér, hann fær þann heiður. Þetta er
annar bikarmeistaratitill Hvannas, hann var bikarmeistari með ÍR árið 2007. Þannig að þetta er aðeins í fimmta skipti síðan að sem að fyrsta lið vinnur bikarúrslikinn, en þá fer bikarinn á loft, Hvannar fyrir Helgason. Kappavínið. Þeir fagna vel. Stjarnan er bikarmeistari 2009. Vel að sigurinn er komnir. Það verður vel fagnað. Garðabærum í kvöld er það hafa sé alveg ljóst. Glæsilegt. Já, stjörnumönnum. Kampavínið, það hérna, það skvettir líka á okkur Pétur og tökumenn sjónvarsins líka. Það breytir einhver þetta, þetta er dagur stjörnumanna og Káveringa, Káverstúlkur, bikarmeistarar fyrir í dag. Strákonum tók strákarnir, þeir náðu ekki að fylgja eftir þeirra sigri. Það voru stjörnumenn sem unnu 78-76 í frábærum útlitaleik. Þetta eru lykilmennirnir í þessu, Justin og Jóhann, ég þetta eru lykilmennirnir í þessu. Já. Ásamt teitið, skiptirn á þrjár. Já, skiptirn á þrjár. Það var alveg sama hversu vel þeir spiluðu frá fyrstu mínútu, Justin og Jóhann. Káir ykkar átti engin svör við þeirra leik. Ég getur nú ekki skilið við þessu útsendingu á þess að sjá Teit Örnusson lyfta bikarnum. Það er ekki næstur í röðinni. Nei. Hann er bara eitthvað. Hann er ekkert eftir að duð þetta. Hann er búin að lyfta honum svo oft. Hann er búin að lyfta honum svo oft. Veit hvað hann er þungur. Justin Sjáls, hann fagnar bikarmeistari titlinum annað árið í röð. En alltaf sé ekki rétt að ég og Pétur Ígorsson förum að kveðja héðan. Við skulum leyfa þessum myndum að lifa. Þetta er dagur stjörnumanna og auðvitað KR Stelman líka. En við ætlum að segja þetta gott héðan í dag. Ég fór þetta rúmfaka fyrir sig, verið þið sæl. Skeljungur